l'épouser. Elle est fragile à caresser. Les pousser au front diaphane. Les purs que rien ternit et fane. Les tendres que rien peut froisser. Que nul homme ne peut presser. Sans remords sur son cœur profane. La main digne de l'approcher n'est pas la main rude qui brise. L'innocence qui la surprise et se fait jeu d'effarouché. Mais la main qui semble toucher au blanc voile comme une brise. La lèvre qui la doit baiser n'est pas la lèvre véhémente et froide d'une novice amante qui veut le respect pour oser. Et celle qui se vient poser comme une ombre d'abeille errante. Les bras faits pour l'embrasser, ce sont pas les bras dont l'étreinte laisse une impérieuse empreinte au corps qu'ils aiment à lasser, mais ceux qui savent l'enlacer comme une onde où l'on dort sans crainte. L'hymen doit la discipliner, sans lire sur son front un blâme, et les prémices qu'il réclame, les faire à son cœur deviner. Et les fleurs, il doit l'incliner, la chérir sans lui troubler l'âme.